Imaynalla kasaykichik munasqa khuyamasi, kunan kutita watejmanta noqanchik tinkunakunchik ichari? Chayrayku kunan día kallpachakuspa kasun Diospaq qhelqasqanpi. Ama qhellakuspa icharis noqanchik kicharisun. Hinataq apóstol Pablo aska yachayta aska k'amiyta apamorqa tukuy creyentekunaman. Sapa ujninchikpis chaymanta noqanchik yachay atinchik, hap'iy atinchik yuyayninchikpi sonqoyninchikpi ajinata kikinta llank'arinapaq kay pachapi. Kunan día parlaspa kasun imataq chay khuyakuyri, imataq yanapayri, imataq piedad nisunman. Imaynatá noqanchik Diosninchik khuyakuwarqanchik tukuy huchasninchikmanta pichawaspa payqa khuyakuyninta haywawarqanchik ichari? Chayrayku noqanchispis kutichispa tiyana tiyan tukuy runa masinchikman chay kikin khuyakuspa kawsana tiyan kay pachapi. Imaynatá ruwarqa Diosninchik Tata? Kayta niwanchik kunan día kay iskay carta Corintioyoj niwanchik pusaj phisqa chijllasqan nin ajinata. Manataj suyakusman jinachu, jinallatajchu qorqayku. Astawan paykuna kikin purajpi Señorman haywarqayku primerota. Chaymantataj noqaykumanpis Diosman munasqanman jina haywawarqayku. Cristianos chay tiempopeqa haywaporqanku Diosninchikman jina primerota payman, chantaqa haywarqanku munasqankuman jina Diospaj jina runa masinkuman. Chayrayku niwanchik kunan día apóstol Pablo, si qan kawsaykiña Dioswan chayqa, entonces sonqoyki listo kasan haywanaykipaj yanapanaykipaj, pero chantaqa noqa nisayki kayta, qanqa tukuy sonqomanta haywasayki icharis? Arí. Pero qan tapukuykichu maskatachus haywanaykita runa masiykiman? Apóstol Pablo kaypi nisan, kapusasuykimanta kasqanmanta wasi ukhuykipi haywanayki tiyan runa masiykiman. Sichus mana nima kapuwanchik chayqa, mana haywasunmanchu mikhunanchikta, imawan noqanchik kawsasun ichari? Entonces kapuwasqanchikwan munasqa khuyamasi, sobrasqanwan runamasinchikman yanapana tiyan tukuy sonqomanta. Mana chayllachu, nillawanchiktaq tukuy voluntadmanta. A veces ninchik, ay mana munanichu, pero imanasaqtaq haywanay tiyan nispa ichari? Mana chay sonqoyuq haywasunmanchu. Tukuy voluntadniyuq, tukuy atiyniyuq haywana tiyan runa masinchikman. Chantapis nillawanchiktaq tukuy confianzawan. Imaynatá Señor, Señorpi noqanchik confianchik, chay kikinta noqanchispis confiaspa Diosninchikman haywana tiyan runa masinchikman. Ama qhawaspachu maska precioyuqchus, maska valorniyuqtachus haywasayki wawqiykiman, manchayrí maskata yanapanqa kawsayninman, chayta qhawarispa noqanchikqa yanapana tiyan. Munasqa khuyamasi, kay aska yachaykunasta sapa día Diosninchikqa yuyarichiwasanchik, sirvinata, munaywan haywanata runa masinchikman. Imaraykuchus kay últimos tiempospi chari kawsasanchik llakiypi. Qhawasanchik runa masinchikta imaynataqa payqa necesitasan runa masin yanapananta. Chayrayku Diosninchik qanta chijllasonqa kunan yanapanaykipaj pichus takamonqa wasiykita o tal vez purisajtiyki callepi tarinakuyki uj runa masiykiwan maychus mana nimayuj kasqanta. Chay oracionniy kunan día mañakuyniy kanqa qankunapaj. Bendiciones.